Halleluiah, halleluiah, shalom, shalom nopna a tangmal kim khat ciat tawh Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Tuni Pasian hoihna le Pasian hehpihna hangin amah itna thak, amah hehpihna thak, a zingsang khuavak phate ngah bek tham loin nitak hunte bang zang kik thei in ama ompihna thakte ngah thei ding napi takin a lungdam huai sa ing. Tuni Pasian hoihna, Pasian hehpihna hangin a online service te kiban kiksak thei, tua bek tham loin ama hoihnate mu kik thei, ama hehpihnate mu in a sun tawntung amah tawh hun zang khawm thei in a napi takin lungdam huai sa ing. Tuni in a siangtho nuntakna cih a thulu mate gen nuam ing. A siangtho nuntak ding hong sawl, a siangtho nuntakna, a siangtho a nungta ding hong sawl, ama thulu mah kong lak hi. Peter masa a lian 1 a neu 15 le 16 tungtawn in tuni in a tomno sung kikum khawm ding a. Tulai santak mite Malaysia khuagun luanzia ai kei na tuam tuamtuam takin a Chinese New Year ai ve. I pi pute in a khamtheih nguihtheih ci mai ni mate, lu le sa hong piakna sungah tuate pen tuni in a sanggam aw, dawn ken, tua ci ken hong ci ka hi kei a, ahi zongin a Daniel le a lawmte teng in a a nuntakna uh a nitsak loh nadingin a amaute in kumpite in bangbang a pia phial zong nek loh ding khentat uh hi. Ka cih nopna bang hiam cih leh i nisim nuntakna sungah aw hih a mawkna hi ei ci-in a man kha in ne kha in om takteh ni khat ni takteh a mawkna in a man nei hong zuaksak a mate. Tua khit tak ciangin a tuni in a hih mun a bang hong ka hiam cih leh a siangtho a nuntak ding hong sawl cih thulu i ngotna sungah, ngon thei ama thulu i zatna sungah mate. Tuni in a siangtho leng kuamah sum bel lo a eimah kimet e. Halleluiah. Tuni in a nung bang ngei a, khat in a siate khat hong pai in a ka biakinn uah a thungen pen thupi ka sa mahmah a, tua ka ciapteh se lai khat in bang hiam cih leh zu pen hemkhepa ci ei ve. Man hi. Tuni in a zu tuni in a i nuntakna sungah a nginsak thei a hoih lo zu le sate tawh i kipelh nadingin a tuni in a tomno sung mate sau zong ngen kei ni in a, ahi zong tomno sungah tuni in a Pasian in nuntakna thak a nei dingin a a tang i mal kim khat ciang thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho sim masa photphot ni mate. Ngen nop tam tuang na zam zam in a i hunte Pasian kiang a hapha lai phat ni in a Peter masa a lian sawm le, sorry, Peter masa laikhak a lian 1 a neu 15. Note hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na siangtho un. Lai Siangtho sungah zong keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un na kici hi, ci mate. Hih a thulu bel tampi tak a ci mai ni in a, a tungah te den thaw te tawh en to ni in, tua teng ngel bang piti ka deih ziak ka deuhna ah bang hiam cih leh note hong sampa. Halleluiah. I sim pen kammal za ngai mi tan ciang Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Eite hong sam kua hiam? Mate. Topa Jesu in hong pai un, Gentile mite aw, ka kiangah a om hi. Samaria numeinu aw, nuntak tawntungna tui hong dawn in a cih mah bangin hong sampa pen Topa Jesu hi cih tuni in a i tel le i phawk tawntung ding kiteisang ngiat hi hang. Hi in a kiamna tomno khat nei masa ning aw. A vanglian kong biak Pa Pasian, hun hong kawm a, tuni online service nei kik thei ding, nangmah phat thei ding le nangmah kammalte hawmsawn thei kik ding hun pha nong piak manin lungdam ing. Mailam ka nuntak kalsuanna khempeuh nangmah deihna bangin kithuahpih to lai inla, na thu nong ngenkhiatsak ding, na kammalte nong ngenkhiatsak ding sungah a ngai a zan bangkim khat ciat kisapna bang ciat nangmah in translate na bawl kik inla, amaute tungah nangma makaihna thak a tunna ahi ngiat nadingin hun khempeuh nangma deihna bangin makaih inla, nangma tavuan la, nangma ngen inla, nangma hoihnate a kilak nadingin na tabang zang in ci-in Jesu min suang ka hun ka vai khempeuh ka hun kawm a suk ka pa bik Pa Pasian. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka ngen zel mah bangin mate ka aw a ngaih kei leh na telsiam un. Bang hang ka tawlna kei tu sawng Pasian hehpihna tawh busy, Valentine Day ni a kipan a busy ngekngek to, busy to ciatciat. Mite saikhat ziahziah, ko bel kum 10 val bang a pai khinsa saikhat, zingsang a kihong ngei lo hong, mite kha ko bel hong maw ci-in ah i kilamdanna, mite ampau ngah ko bel hong kat nuam cih pian dinmun hi na hi zongin ah, Pasian in a khempeuh eite a dia hoih lam ngelsak a, mate, Jeremiah a lian 29, a neu 21na ah, note a ding ka ngelnate, note siat nading hi lo, note mailam a hoih nading thu ka ngel hi a cih mah bangin, na khempeuh Pasian tungah kinga ahih manin, Pasian tungah lungdam ko thei ahih manin, i kingakna khempeuh nuam mah hi a. Ahi zongin khat veivei takteh mihing lampang pan i cisa tawlin, ngimin, bahin i om takteh kikhasia ngeungau kei mate, lawmlawm liang kici kha hi. Ampau peng nih pia khat hong pia le zong phamawh lo ve ci mai ni. Tua khit ciang leitung a om hi mawk hi ciang a, ki-eng mate, enna lungsim kinei ci mai ni na. Ci dan hi, ci dan na, tuni na bang ngen lo ka ci. I cisa zong tawl mai ta e. Busy to ngekngek. Ahi zongin ah Pasian in tuate sung tha nguan kik ding cih um mah tawh mate. Hi na, zing ciang zing thawh ding ngei lai. Tua hi kei leh ko bang nai khat ta ci leng, zing ciang 11 a kitho in. I feeling mate. Pasian deihna banga tat ding pen Pasian hong deih ahi kha tam cih zong bel hi kha in cin ahi zongin mihing lampang pakhat deih ngaihsut deh. Kikhasia ngeungau mah hi na. Ahi zongin a Pasian in eite a dia hoih lam ngelsak cih tawh tuni na deihtak pen a mah kisem hi in. Mite kikhawm ziahziah, mite khuksia nuamsa mahmah, ei buai, ei buai ciang a, khat ciang khawng suak ngawh mai e maw. Hi na, ahi zongin Pasian in ni khat ni takteh ko bang ka sai buai leh thu ngen mate, sai thupha pia, makaite thupha pia ci lai. Tu le tu i lesi in a, a nuntakna uah a kileng kei zong ni khat ni takteh a ngah mu ding ci upna tawh a na hi ngiat kai ve maw. Ci na, tuni na tua pen cawn lian ci, hong te kisai lo kawm, bang hang dam lo ci, tawl luai ci, kidam lo zo hi ci nop ngen nop na hi zo maw. Ei tawl khawng na ci le sa khawng dam mang hi na. Pasian ompihna hang hi kei leh nasep zawhna cihte zong Pasian hong ompihna hang bek mah hi mana ngen nuam hiang mah tawh. Hi na tuni na, na i ngen mah bang hi na. Daniel. Daniel in a lawmte tawh a nuntakna uh a siangthosak theih nadingin, kumpipa aw, ko ni 10 ngen in, ka nuntakna uh a siangtho theih nadingin, hih zu tawh ka nuntakna uh ninsak loin, anteh bek ne in ah, kumpite piak zu, zu san a tuamtuam ci mai ni mate, om zihziah ding, thahat ding, lawm ding, ni khat ni ciang a, ci mai ni na pil ding ci, kumpipa mah ni khat ni ciang a, so, va kilak ding, hi mawk ai ciang aw. Amau sung pan zong director khat a om hi ding hi. Tua pan tua dan hi leh kumpipa in that ding hi, tua ci ding hi, a na ci takte David ci kha pahpah nge, Daniel in a bang ni ci hiam? Patau lo mah, bang hang, zei ka biak Jesu, ka biak Topa, ka biak Pasian hing tawntung hi ci pamau tel ei ci. Phamawh lo. Hih tawh ka nuntakna uh a nit loh nak nak ding le Pasian na khempeuh sem ding. Tua mah bang ni 10 khit a test a kilah tak uh ciang, Zu le sa ne nuamsa in ah, a pil a siang mahmah le kilawmte sangah a sah tampi tak pha Pasian pilsak le. Maw, tuni naute naute, ka gen nopna bulpi na bang hiam cih tuni i nuntakna i siangthosak nadingin a free a mawkna, a mawkna panin hemkhiapa a ci mate. Sum le pai i sumbawm sunga om khat in zu duh, ke za duh, a bang tuamtuam duh ci mai ni e. Lai i sumbawm sunga sum om pen va pai a, hemkhiapa a ci pen dik ciah sa peuhmah ka hi ken maw? No zong na ngaihsun le a cin. Bung 1 bung 2 lei nading a, 10, 20 i eksin lo ai peuh ka ngaihsun le. I nuntakna siangtho a nunta ding a hong kisawl ai nang le kei Khristian nuntakna, Pasian Jesu Gumpa Honpa sangin Jesu mah focus a nungtate hi mah bangin bang kisam penpen hiam cih i nuntakna pen Pasian a siangtho ding a hong deih ahihna maw, siangtho nuntakna nei ding maw? Note hong sampa siangtho mah ni. Topa Jesu in leitung a hong pai sung in zong kum 30 le kum 3 sung om ei. Ahi zongin aman zu ne ei, tua ci ei cih kia lo hi. Ahi zongin ah ni khat bel ka Pa biakinn no van mutabulu sabakte omna in ah na suaksak uh ci kitom in ahi zongin ah aman teng bang hi ziam. Pa aw, na biakinn ka it luat, ka tambu tha luat kha hangin ah ka lungsim so hi ci ka teng. Biakinn sungah van kizuak ei ciang mah tua a heh bek hi. Tua lo sia pa Topa Jesu heh hi, Topa Jesu tua ci hi ci limlim kingel lo mai. Mi 5000 an vak ei. Bangmah pua lo. Ahi hanga kiphalna khat tawh khuamut phungmal ka sa tawn ni tawh a khap tawh vak lel. Ngaihsun leng khat veivei tak ciang ei khat dingin ah ci ni, kituat ding. Topa Jesu pen ei dan mah bangah leitung hong pai mawk ei ciang maw. A nu Mary ngil sung pan a khang cing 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 suak, hong suak ngol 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 to in ah hong hi bek hi in ah, phek phek sa hi nuam bek zong hi thei napi in ah hang a, mite in hong up theih nading a nuntakna lamtak a hong kipang to ei. A hamsatna zong tampi tak hong kha ding. Ahi zongah a bang in ah a nasep bawlna, a nasep hoih bawlna, an cina damsakna, mittaw damsakna, khengbaite damsakna ci mah kia ding. Topa Jesu heh lua in ah mi khat tum kha hi cih tom lua in ah Peter nungzui Peter in heh sa nam thau dawk a mi khat vil vat hi ei maw. Topa Jesu in suaksak kik. Ke suaksak le zong ei hi le ang hong ngen sia khat mate tua hong man, hong that ding, hong man ding pai khat hi le hoih ei ci ding a hang zong maw. Na temtak na pai a pai a sia ding ci le le dam, aw dam ta. Tua khit takte Topa Jesu a si a nungzuite nga beng na mah le pai kik a nga mang pai. Tangvalte uh nga sa na man uh hiam? I mawh ngaihsun le uh cin kum hi tan bang kithuah hang a, a bang ci ngei vuam ci kha ngeu ding ni ve hi le. Man kam khat zong tai hi cih Lai Siangtho kial lo mawk. Bang hang Topa Jesu pen a siangtho nuntakna amah etteh ding cih amah a lunggulh hi. Zu kha beh lawmte tawh kitawng hi. Cih kei mi a tathite zu biak ne hi cih om lo hi. Om hi leh ki-at ding hi. Lengah zu bawl mah ei, Kanaan khua. Kana khua, ai hang man dawn hi ci kial lo hi. Ci nuntak bangin a nuntakna siangtho ci a ngen nuam lo hi zaw ing. Tua mah bangin eite hong sampa Jesu, Pasian Tapa Jesu zong siangtho ahi mah bangin, Samaria-te aw, Samaria numeinu in, Sia aw, nang tui khai nading lah pua lo. Hih tui thukpi sungah bang tui dawh thei ding na hiam a ci takte, kei kong piak ding tui in nuntak tawntungna tui hi ci. Maw, bang hang, ei hong sam a nin biakna nei lote, Gentile mite hong samna pen a siangtho nuntakna a nei dinga Pasian hong na sam ahihna tun na kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin tu laitakin ah sem kum thak ahih kei zongin ah i lawm ngual tawh a free hiang tai ning e cih peuh tawh nungta in ah, zu le za ahih kei za a kibat kun za kun tawh khai ni sa dah a kibat a vekin ah ci ni. Tuate a free ngah ta ing e ci-in ah a zang lo ding Topa a tate mimal kim khat ciat hong lawng thak ngiat ta hen. Bang hang, zang ken, zang ken, kisik ding hi teh, ni khat ni takteh hemkhepa na zu dawn man ah khol in cih bel kuamah kikhol tuan keng, ei zong zu ne lo kikhol tuan keng. Khol un lah tua ci un cih bel zuau pipi hi leng maw, tua bel zong ci kei ni. I neihsa khempeuh hong mukhia. I cidamna hong mukhia ei, zu in, hemkhepa in. I thahatna hong mukhia ei, hemkhepa in. I thakhauhna hong mukhia ei, hemkhepa in. Tua dinga Pasian in nang le kei hong deih lo ahih manin siangtho nuntak nei ve un aw, kei hong etteh un, kei no hong sampa siangtho ing. No zong na ngamtatna khempeuh na siangtho un. Tua hileh, mate, ka kammal in Lai Siangtho in ngen hi. Bang hangin na note bangin ngamta teitei leh thu um mite hong ci hi mawk ahi. Tu laisan takin ah i theih dingah Tedim gamhuam Chin Pyine i vek sitset a pen Khristian, Khrih dan mate, Pasian thuzui, Pasian thu um cih mi hong thei hi. Ahi zong i nuntakna sungah i zui taktak mah hiam, i zui taktak mah hiam? Na zui taktak mah hiam? Pasian in maw, mite i etteh dinga nang le kei hong deih ahi. Kawlgam bang hi leh Kawlte thu um lo mite i tak ciang a, amaute sang nuntakna siangtho zaw ahi kei phial zongin a citak zaw kiman i hih ding a Pasian deih. Keimah man a tua pen tha a kipia ngiat hi. Hih gam Malaysia gam ah mang ei, Muslim ding lai ciang Muslim te etteh thei ding. Amau maw, zu ne lo, sa ne lo pen nak tam khem a, a Pasian zahtak lo. Amau a si thei, a lahte Muhammad a zahtak lo, zu ne lo, tua ci lo, tuate hoih lo ci, halal hi ngiat maw. Bang hang Zomite Pasian thu um hi, Pasian thu zui hi ci ngamngampi napi hangin, i meh sung a ki-an sung a kikhah halal lo mate. Silngo sawh an ci mai ni. Silngo sawh zute a pa, tua ciang zong telsiam ci bang mai ni. En a bung mahmah a lei ngen a dawn hi lai mawk hi. Tuni na Christian nuntakna, Christian lives i kikhel ding na tuni kihanthawn nuam ngiat hi hang. Christian hi ci-in kikhawm ding a paisate veuveu. Tu kal worship diang, nai kal a zu dawn, i worship pai lo mi dawn ci khawng. Tuni na Pasian in tua dingin nang le kei hong deih pen lo hi. A siangtho nuntakna a nei ding, a siangtho a nungta dinga hong sawl hi ngiat mawk hi. Bang hang? A neu 13na en to leu cin. Peter masa lian 1 neu 13na. Tua ahih manin na lungsim uh ki-uk in a kingingsa in om un. Jesu Khrist hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsunin nei un. Tuni-in ah Pasian lamah citaktakin ding un, nuntakna siangthosak un. Mopa kampau la kidawm ni, tua ci ni ci i kihat thupha va pen Jesu hong pai kik tak ciang, nang le kei la dingin hong pai kik tak ciang, tua ni ciang i ngah ding hamphatna, lunggulhna, gupkhiatna thu kingen hi ve. Tuni-in dam lo pipi, ngah phet lo pipi in kong ngenna bang, Jesu hong pai kik tak teh kei khut kuamah suan ama kiang ut lo. Khamangthang mah tawh ciah ding ut ka hih manin, tua mah bangin tuni-in ah mite in ngai lo e hi kei. Bangzah takin mite in a teng tul teng then a ngaih hang, piangthaksak pen Pasian ka hi a. Tuni-in ah mi na ngai lo dong phamawh, khat in khamangthang ni khat ni teitei ci. Khut kuak bek hi lo, khat bekbek tawh ka ciah zong ci. Lunggulhna nei ka hih manin, ka hih theihna zah Pasian a dingah ka nuntakna siangtho ding, mopa ngam, mopau kampau a kipanin hanciam. Mopau kampau bel mate. Leitung ci le sa sisan nei gemgam lai ciang khat veivei ciang mah kidawm zo lo. Ka ngamtat. Dawn pak thei mah ni, numei khat va pak, vai cia ci thei mah ni, kuaman hong mu lo kha ding. Ahi hang hong mu tawntung Pasian. Ni khat ni takte tungah mate, hehpihna thupha, hehpihna sungah i sep thuphate i ngah theih nading a, ni khat ni ciang tua thupha hong kipia, tua lukhu hawmna, ei kilem mate, Topa Jesu lak tawh ka mei tungah kum thum le lang sung suh hawmna om ding, lukhu hawmna om ding, tua tak ciang nang na pianthak khit tak, i pianthak khit ciang i nuntakna kisimsak pan ci maw, i ciang maw. Na pianthak khit ciang tua nu tawh tua pa tawh na mawh beng kici mawk leh na ut diam? Kei tawh ut lo ka hih ciang a, tua tengah na pianthak khit ciang na ne beh, tua tengah na pianthak khit ciang na te beh, mi nong mu lo, mi muh phamawh lo, a phamawh penpen Pasian muh ahi ve. En bel mi phamawhsa, Pasian phamawhsa lo. Paunak a lian 3 a neu 15 maw? Tukum a ka sawk khak Lai Siangtho ahi ve. Pasian kei koi dan a hong bawl hiam? Kei koi dan a hong theisak nuam hiam dong? Mawh hi ta lai na khawl bo. 15 hi lo le. 15 neu 3 ciang sawt i kideh buk kha lian hi mate. Paunak a lian 15 neu 3. Topa mit in mun khempeuh mu a, misia mipha en cik kim hi ci maw? Tua hi ciang Topa ka nuntakna, ka ngaihsutna, ahih kei leh ka ngamtatna hoih, hoih na sak nuam hi inteh ci pek hi bang kha tua ciang a. Tukum a kipan ka hih theih zah a thuman ding. Hanciam. Mite na sak loh theihtheih ding a ngamtat ding hanciam. Nuntakna a siangtho ka neih theih. Ni khat mite Pasian mai ka ciah ciang bangmah lunghiang lo taka ama mai ka kila ngam nading. Halleluiah. A telsiam kei mi Topa in thupha hong pia ta hen. Tua man Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sungah zong keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un na kici hi. Siampi Laibu a lian 11, a neu bang na, Siampi Laibu a lian 11 a neu 44-na ka deihna teng sim ning. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi. Tua ahih ciangin note ki-ap unla, kei siangtho ka hih manin note zong siangtho un ci. Siangtho, kei siangtho ka hih manin siangtho un ci Pasian hi. Tuni in ah ute naute, i nuntakna sungah siangtho nuntakna nei ding hang a, Pasian deih nuntakna nei ding hang a, tua hileh Daniel te lawmta zong meilipi sungah Sadrak, Mesak, Abednego te kilawn hi. Ahi zongin amau kumpipa kikhel nadingah Pasian a na zang hi lel. Pasian i upna hangin khat vei hamsatna tuak kha mah ni. Ahi zong Pasian in ka na lamdang bawlte mu khin napi in bang hang hong ciahten lai na hi bang hong cih ding lauhuai hi. Hih tan ciang i nuntak theihna ei hang hi vet lo hi ci tuni-in telsiam a, zan nei musukin bangmah phawk lo hi teh, tua sungin kuan hong kem hiam? Tuate ngaihsun dingin a Topa a tangmal kim khan ciang thakin a thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei, tuni hunte zah tuni sak ni mate. Ngaihsak hi leh ngaihsak lai dingte hi ta leh Topa thakin a note kisapna bang en lawng hen la. Ngaihsakte nong follow lo, nong follow la, share na hi lo, share la, tua zong Pasian nasepna khat mah hi maw. Hi na. Mite dan a sum deih mana tua dan a kici hi lo. Sum lut hi lo, maw ka follow nen le cia tua za hi. Sum lut dingin mite tampi tak kimu dingin khat leh nih in phattuamna a na ngah khak dingin hong gulh luat man hi cih tuni-in ah hong lak phapha nuam hang ei. Bye bye. God bless all.